औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, ये क्लास फर्स्ट सब्जेक्ट इंग्लिश टॉपिक ई साउंड वर्ड्स दपा ये कहीं वर्ड दित अत मज नेरा अमुक साउंड अमुक आवाज नेरा ई क्या नेरा ई थो सा नजर repeat after your teacher repeat after your teacher यत एस HEN hen माने क्या गई मुर्गी आद्रा ईक साउंड ना hen EN गो HEN hen गो मुर्गी अथे कन ब्याख DEN DEN hen ten bell leg bed ten मैंने को 10 है BELL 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 मैंने गई घंटी LEG leg मैंने क्या गई टांग LEG leg मैंने गो टांग BED bed गो बेड है ये आवा समझ ये वना ई साउंड वर्ड्स ESOUND साउंड गई आवाज WORDS वर्ड्स गई तब कह वर्ड लिखित आसान repeat after your teacher HEN hen छु ते पता hen कथ वना hen गई मुर्गी den गो गट ये हकुस सुनित गाट ten मने गो 10 है BELL bell मने गई घंटी LEG leg टांग BED bed गो बेड है BED बेड मैंने गो बेड है पे इंसान शुंगा पच फन टाइम अच्छा I have 10 hens दपा या तो 10 कॉकरे क्या 10 कॉकरे they give me eggs हम हसा ठूल त्रावान one hen is dead दपा अख कॉकर हसा माई dead गो मरना I feel very sad दपा हम हसा गई वरिया गमगीन sad गो गमगीन गसन गई वरिया दुखी and do not go to bed कहाँ से बैठना हम से बैठ सरी बेडस हम बेच मुन गो पनी जाए फील अस केज माई अख कोकर I have 10 hens have TEN HENS hens I have 10 hens they give me eggs THEY they GIVE give me EGGS eggs they give me eggs one hen is dead ONE1 HEN hen IS is DEAD dead one hen is dead I feel very sad go gamgeen gasun IFELL feel VERY very SAD sad I feel very sad and AND and
DO do, NOT not, GO go, TO to, and do not go to, BED bed, and do not go to bed, and do not go to bed. समझ है वहाँ ये चाहिए था E sound words. Repeat after your teacher. Repeat after your teacher. Hen, HEN, hen. DEN, den. TEN, ten. BELL, bell. LEG, leg. BED, bed. Fun, toyam. I have 10 eggs. They give me eggs. One hen is dead. I feel very sad. And do not go to bed. Tama se besh bed slet kehin. Rhyming words. Rhyming words. Vowel sound E. Vowel sound E. Nera E which sound each ours. MEN man. MEN man. TEN ten. TEN ten. PEN pen. PEN pen. DEN den. DEN den. LET let. LET let. JET jet. JET jet. RED red. RED red. WED wed. BED bed. TED ted. YET yet. WET wet. Man, ten. Pen, den. Let, get. Red, wed. Bed, ted. Yet, wet. समझ है वहाँ पाउद को let us do. A fill in E and read aloud. Fill in E and read aloud. तो भैया तो as fill बरें तो read aloud को जोर सान पारन. RED red. या तो E यात मांस क्या yes E. RED red. BED bed. डे जाए मुझे E लगाऊं. TED ted. TED ted. FED fed. FED fed. JET jet. JET jet. LET let. BEG big. WED wid. PEN pin. GET get.